Alhamdulillah, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Baik, kita lanjutkan bahasan hadis yang ke-34 ya, yaitu dalam kitab Min Kunuzis Sunnah Ta'lif Muhammad Ali As-Sabuni. Judulnya Al-Jannatu Tahta Zilalis Suyuf. Surga itu berada di bawah naungan kilatan pedang. Nah, ini seperti yang sudah saya sampaikan sebelumnya adalah pernyataan tidak utuh ya. Tidak utuh, jadi digunakan sebagai judul dari sabda Nabi ketika Nabi memberikan nasihat kepada pasukan perang yang kalau ini dibaca secara sepintas, atau sebetulnya bukan soal dibaca sepintas, dibaca oleh hati orang yang tidak suka gitu ya, ini bisa dijadikan bisa dimanfaatkan jargon ini untuk menyudutkan gitu, terutama hari ini di mana posisi umat Islam sedang diposisikan sebagai teroris orang yang membuat keresahan. Kan teror resahnya, membuat resah, membuat tidak aman. Orang yang membuat tidak aman dan resah teroris. Nah, tentu bagi kita yang istilahnya jeli dengan istilah, sangat tendensius ketika teroris ini sedang diposisikan atau dikondisikan sebagai istilah yang negatif kepada orang Islam. Karena tanpa disadari hari ini kan kesana gitu di Indonesia atau bukan di dunia, ketika kelompok-kelompok lain membuat teror gitu kan, bahasanya bukan teroris. Nu di Papua nu geus maehan tentara eta sabaraha hiji anger we KKB. KBB KKB. Naon sih? Nya naon? KKB. Gusti. Oh, KBB namanya. KKB nya puna bersenjata kayak itu teh. Jadi tidak mau mereka mengistilahkan dalam beritanya itu sebagai teroris, karena ya teroris seolah-olah menjadi terminologi khusus hanya bagi penjahat-penjahat yang beragama Islam gitu. Walaupun pada akhirnya mereka juga tidak kuat menyebut teroris yang ada di Papua, nyebutnya teroris, akhirnya mereka membabi buta nembak TNI, nembak warga gitu kan. Jadi kadang-kadang tekuatan nyebutkan teroris karena memang itu yang tepat disebut teroris. Nah, dengan hadis ini semakin bertambah kuat bahwa cenah Islam didirikan dengan kekerasan. Naon dalilna nya eta cek Nabi eta cenah. Jadi Nabi menanamkan sebuah dogma nu kita ngarana, jadi ditanamkan bahwa kalau ingin mendapatkan surga kudu dengan kekerasan, karena dengan pedang, dengan perang. Nah, ini sangat sangat tendensius. Padahal hadis ini justru sebelumnya menjelaskan justru orang Islam maulah mengharapkan panggijeng musuh gitu. Sanajan itu kerek indit perang. Kenapa lain borangan, bukan takut, tapi ternyata pertumpahan darah itu, nah dalam Islam itu sangat sangat dijaga. Justru Islam itu agama yang sangat memperhatikan yang kalau sudah berkaitan dengan darah. Jadi tibatan ngocor darah menikahnya salah kesimpulan. Bukan ya. Jadi daripada ngocorkeun darah orang yang tidak bersalah,
mending keneh salah mutuskeun. Jadi dia teh bersalah faktor diputuskeun henteu, tah mending keneh kitu. Aya istilah kitu dina Islam. Kenapa? Karena pertanggungjawabannya kalau yang ditumpahkan darah itu orang yang keliru, nah itu besar. Makanya kenapa saksi anu nuduh jinah seberapa orang? Laki-laki 4 atuh beureun 4. Saksi 4 teh laki. Jadi kalau perempuan kali 2. Pertanyaan kan simpel, emang aya jelema gitu nu ngahaja ngondang ke lalajo nu jinah? Jadi neangan saksi 4 itu jangankan 4 jinah, hiji ge hese. Nah, apa nu jinah mah susulumputan kabeh ge, jarang anu nembrak. Jadi jangankan 4 saksi, hanya 1 saksi saja pun itu sulit gitu. Pancen aya video aya mah make foto atau make HP itu tidak bisa jadi saksi. Di pengadilan itu namanya alat bukti nu kitu teh. Makanya kalau yang dituduh dengan alat bukti itu bisa menyangkal. Mentak nah si Ariel buat di penjara, Ari lawana henteu nya. Padahal si Ariel mah di penjara dah ngaku, "Iya, itu saya." Aya nu aweuna mah teuing gitu. Teu ngaku. Ya makanya ngejeng perempuan yang jadi nanti di pengadilan itu si jaksa sakit itu apik. Hah? Aku mataku di penjara gitu, ngaku mau di penjara tuh. Ari ente penjara saha? Si Ariel di penjara teh gara-gara ngaku, "Iya saya." Dalam teu ngaku mau yang di penjara. Makanya waktu ditanya teh apakah dalam video yang mirip dengan saudara itu saudara? Gitu pertanyaan teh. Dokil, apakah itu di video kamu? Gitu pertanyaan teh. Apakah gambar di video yang seperti Anda itu adalah Anda? Karena kan bisa wae video mah kembar atau mirip gitu kan. Kan si Anjar yang mirip si Sarukan gitu kan. Nyage jauh gitu. Nyekan aya we jelema nu mirip kan, makanya nggak bisa si video itu jadi saksi. Hanya alat bukti karena yaitu video, foto itu kan bisa direkayasa. Mungkin orang yang kembar atau mungkin orang yang mirip. Jadi hati-hati, apik. Ya emang geus dijalankeun ari apik nama, emang gitu. Gitu. Makanya nggak bisa sembarangan. Kenapa? Karena berhubungan dengan darah. Karena kalau betul dia jinah kan dirajam. Lamun geus pernah nikah sampai mati lagi. Kalau dia masih bujang atau perawan dicepretnya 100 kali. Itu juga mengeluarkan darah gitu. Jadi kalau dianggap Islam sebagai agama teror, agama kekerasan, agama yang selalu menyelesaikan masalah dengan pedang, nah itu kan sangat kontradiktif sekali dengan yang disampaikan oleh Nabi gitu. Nah jadi lain sieun, lain borangan, tapi buat apa? Karena pertumpahan itu akan jauh lebih banyak madorotnya ketimbang perdamaian. Makanya nanti dalam peperangan teh sok aya 3 opsi: menyerah, bayar jizyah, atau yang terakhir perang. Baru yang ketiga itu perang. Nah gitu. Nah Nabi mengatakan ini teh cenah kalau ternyata walaupun kita tidak berharap bertemu musuh, petek pada lo panggil jeung musuh, taulah lumpat cenah Nabi teh. Bersabarlah. Jadi sabar teh naon? Sabar teh tong lumpat, terus ditenggel cicing. Nya matak Nabi diberi semangat. Ingat surga itu di bawah kilatan pedang. Artinya lawan. Kalau memang geus bisa dihindari deui pertempuran teh begitu. Nah itu yang kemarin ya. Sekarang al-abhasul arabiyatu. Pembahasan dari segi kebahasa Araban. La tatamannau liqa'al aduwi. Kalimat la tatamannau liqa'al aduwi tak kitunya nerjemahkeuna.
lamun keur ngabahas ke bahasa Araban tong diterjemahkeun euy engke jadi lieur. Karena kan itu keur ngabahas tentang bahasa Arab teh ceuk bahasa Arab naon gitu. Lain bahasa Arab ceuk bahasa Indonesia, bahasa Arab ceuk orang Arab ieu teh naon maksudna. Ai minum kencahan mi eta aya gelas di dinya. Nah, nu kanan tiis, nu kiri panas mi eta teh mi. Nah, maksudnya adalah ai la tatlubu liqa al adwi sok badi harokatan sok. Ai la tatlubu liqa al adwi wala tashtahuhu ya nun mi. Mi kurang cai panas mi. Duh, punten mi nya. Da ami caket tadi dinya mi punten we. Udah? Wa aslu tamanni, nah, baca aja dulu lah. Wa aslu tamanni ya non mi. Huwa talabu syai'il mahbubi. Huwa talabu syai'il mahbubi. Qala ta'ala wala tatamannaw ma faddalallahu bihi ba'dukum ala ba'din al-ayata. Tanya al-ayata teh lamun maca suratna maca ayat teh tamat. Ai tamat mah teu kudu make al-ayah al-hadis. Qala Rasul qala Allah taala qul huwallahu ahad al-ayah teu kudu. Da tamat eta mah kieu mah qul huwallah al-ayah. Teu ditamatkeun ahadna. Ngarah orang yang mendengar tepahili antara omongan manehna jeung firman Allah gitu teh. Ngarah tepahili omongan dia dengan omongan Rasulullah. Ke ngana orang Sunda nu ngomongna pahili mah mau itu Arab ya Sunda. Jadi make al-ayat ini kan orang Arab ya teh masalahna mah. Kusa orang Arab nu ngomong, nah bising eta teh ayat jeung hadis teh paeh beulit jeung omonganna gitu maksudna eta teh. Orang Sunda mah moal mah pahili lah geus jelas atuh itu Arab ya Sunda gitu. Kecuali mun orang Sundana make Arab gitu ngomongna. Wa fil hadis syarifi laisal imanu bitamanni walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahul amalu. Oke, terjemahnya. Dan asal dari arti tamani itu adalah kan lata taman naunya. Dina ieu teh cenah lata tamon teh latat lubu, janganlah kamu menuntut. Janganlah kamu mencari musuh, menuntut untuk bertemu dengan musuh dan janganlah kamu menginginkannya. Diartikeun teh kitu, tamani teh. Dina la tatamannau liqa al-adu itu. Tapi cenah asal arti taman itu adalah menuntut sesuatu yang dia sukai. Menuntut sesuatu yang dia sukai. Tangan ke dina ilmu mantek mah eta tamahan. Tapi sesuatu yang tidak mungkin terjadi gitu. Ngalamun tamani. Andai aku punya sayap, tiap hari aku akan menghadap. Teh tamani asupna. Nah, mau mungkin boga sayap. Tapi kan ingin nggak punya sayap? Ingin mata tolabu syai'il mahbubi. Ini tuh ngalamun bieu, lain nanyakeun ka Mega lah ini mah. Nu ngalamun tadi nyebutkan aku ingin punya sayap, berarti kan hayang kan? Tapi mustahil gitu, makanya disebutnya tamani. Mungkin aku ingin bisa lari dengan cepat, bisa tuh? Bisa wae, karena teh taroji nu kitu mah. Bedana teh taroji jeung tamani teh tamani mah mengharapkan sesuatu yang tidak mungkin terjadi. Taroji mah kemungkinan terjadi. Roja. Allah berfirman
Dan janganlah kamu berangan-angan, bertamanni. Dan janganlah kamu berangan-angan, berarti kan ulah boga kahayang. Naon cenah? Berangan-angan apa? Ma faddalallahu bihi ba'dakum ala ba'din. Kan? Makanya ba'dakum itu kan al-fadlallah ta pil paeuna geus aya. Janganlah kamu berangan-angan terhadap apa yang telah Allah karuniakan sesuatu tersebut kepada sebagian kalian atas sebagian yang lain. Tah eta cenah teu ieu ulah tamani batur mengeunahnya cager abi mah gering. Teh teu meunang cenah kitu. Nah dapat ulang teker gering lah yang cager itu. Mun keur gering mah kuluna naon? Mun keur gering mah sing sabar. Sabar lain hayang cager. Balikan deui sing salah paham deh. Hayo tadi alubar lain eta. Jadi maksudnya kudu realistis hirup mah. Realistis teh urang boga naon ayeuna? Urang keur naon ayeuna? Keur ngaji sok. Sing bener ngaji ulah mikiran dagang, sing mun dagang payu jam sakieu. Nah. Jadi apa yang sedang kita rasakan dan kita alami maksimalkan eta. Mantak cenah jangan pernah membuat target itu satu. Jadi ulah mastikeun targetnya kudu pokona abdi kudu jadi dokter misalnya. Pokona abdi kudu jadi tukang insinyur. Pokona abdi kudu jadi ustad. Ulah teh. Saya ingin jadi ustad, pek lah. Saya ingin jadi dokter, pek. Tapi jangan pernah mengatakan saya kudu jadi dokter ke di mana tekena karena sasaran, stres dan dianggap sebagai kegagalan dalam hidup. Entar selalu ngomong gitunya, kolot nih, duh saya ada bima gagal coba budak teh. Cenah nangkona gagal. Di ka pasar dan jadi tukang tamal ban cenah. Di ka STM kan teh jadi ustad. Jadi akhirnya disebut gagal karena targetnya tidak tercapai. Padahal ketika kita menembak sesuatu terus meleset, kena teu karena sasaran. Balikan deui. Urang teh madog kepada sasaran, terus teh meleset, kena teu? Kena ka mana? Ka mana we? Kena we, ngan teu kanu siga nu dipika hayang teh eta hungkul. Jadi jangan dikira kalau kita contoh ke mulai dogna kira ku kacamata di balai dogna. Tubuhnya. Oh iya. Ande. Kalau iya tah. Iya. Tah gitu. Ya. Tah aja tah kena sasaran dah mah. Sesuai jeung kahayang. Jack gitu Jack. Nah. Tah. Kena sasaran teu? Kena. Cuma sasarannya tidak yang kita inginkan. Jadi begitu kita hayang jadi dokter, PT harus melalui jadi tukang tambal heula. Eta we maksimal teh jadi tukang tambal. Kan aya nu kitu hirup jelema teh. Tang teh. Jadi ustad mah teuing iraha. Jadi pengusaha mah teuing iraha ka mana we heula, jong ngajar heula SD geura teu pugu-pugu. Padahal kuliah lain kaitan jeung ngajar. Kudu ngajar heula madrasah. Kudu ngaji heula, belenyang teh kudu ka ditu lah, kudu ka laut heula. Ngilu jadi non, jadi ABK, lain ABK non. Anak buah kapal ABK aja benernya lain. Jadi ABK heula. Tah artinya bahwa kalau orang cara berpikirnya seperti itu, dia tidak akan menyesal, terlalu menyesal. Dia akan jalankan setiap apapun episode hidup yang Allah berikan kepada kita. Sebab Allah nangtukeun tah lain urang. Urang mah ngarencanakeun gitu hayang jadi dokter teh. Tapi nu nangtukeun saha?
eta matak lamun pikiranna urang nu ngatur stres kayak itu. Tapi kalau Allah yang ngatur, urang mah kali ngajalankeun we. Jadi naon enak nya abi teh enak teh cenah ieu we jadi asisten dosen nya sok eta we. Jadi akhirnya tidak ada lu eta kadeukna teh jeung kacokot kieu. Menang meulih khusus teh. Nah eta. Nah itu ya. Jadi janganlah kamu cenah mengangan-angan apa yang telah Allah kerjakan kepada sebagian kalian kepada sebagian yang lain. Walaupun ini teh konteks nama kenerangkeun eta teh bab perempuan. Jadi aya perempuan zaman Rasul teh anu protes. Nah, cenah ari lalaki mah bisa jihad. Mah teu. Lalaki mah anu jadi naonnya jadi ngara aya merasa apa ya? Merasa ada diskriminasi gitu. Nah, akhirnya kata Allah, ya, entong merangan-angan yang sudah Allah berikan kepada yang lain. Kayak aya anu ieu lalaki mah cenah we mah bet hamil abi mah henteu. Da bege hayang nyusuan. Misalnya gitu. Hayang anu geus entah teh masing-masing teh boga naon cenah padlun cenah. Jadi konteksnya masalah teh perempuan kepada laki-laki ya teh. Jadi laki-laki jeung perempuan teh ti awal geus syata geus beda. Beda jenis, beda struktur tubuh, beda psikologis, secara biologis. Jadi lamun urang berangan-angan hayang jadi lalaki, ya hayang jadi awewe, entong aja. Jadi konteksnya masalah teh eta teh. Gitu. Jadilah laki-laki yang sejati gitu kan. Jadilah perempuan yang sejati. Gitu. Kumaha? Nya fitrahnya sebagai perempuan bagaimana? Laki-laki sebagai fitrahnya bagaimana? Dalam hadis yang mulia Nabi bersabda, iman itu tidak cukup hanya dengan angan-angan, dengan tamanni. Nya mungkin ka habis macan hayang ka surga tapi salat tara. Hayang ka surga tapi gawengan mabok gitu. Jadi ari cita-citana mah hayang nu alus tapi amalna tidak disesuaikan dengan apa yang dia inginkan. Walakin ma waqara fil qalbi, akan tetapi iman itu adalah apa yang ditetapkan oleh hati, wa saddaqahul amalu, dan dibuktikan dengan amal. Shaddaqah dia mau dibuktikannya sama dibenarkan. Maksudnya mah membenarkan anu dina hati teh tah ku amal. Mata keterjemana membuktikan dari dia. Terus is'alullahal afiyata. Kalimat is'alullahal afiyata adalah utlubu minallahi salamata. Utlubu minallahi salamata. Maksudnya adalah mintalah keselamatan dari Allah. Anggar we minta mah eta gitu. Nya Islam mah tong terjadi perang lah. Karena lebih madorot sebetulnya. Wa aslul afiyati as-salamatu min jami'i ma yu'di. As-salamatu min jami'i ma yu'di wa yasu'u min umurid dunya wa yasu'u min umurid dunya awil akhirati. Wa qad awsan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ammahu al-abbasa wa qad awsan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ammahu al-abbasa an yatlubal afiyata minallahi wa 'allalahu dzalika biqaulihi salillaha. Salamah sal teh disukunnya sal allaha naon halus ya mau kali ya mah isinan berarti beloknya tidak apa kalau ngaji mah
salil, nah mau diwasalkeun salillaha, mau diwasalkeun bacana keluar salillahal afiyata fa innaka in u'titaha fa innaka in u'titaha faqad u'tita khairoyid tete gitu. Selama khairo ini tete dua dipiceununa jadi khairoi kita kusabab khairoi kalituna wasol sukun tuh mah bisa dibaca sukun jeung sukun mah hurrika bil kasri, maka diberi harokat dengan kasroh khairoyid dunia wal akhirati. Jadi di kasroh tah sia na teh tong disukun mun diwasolkeun khairoyid dunia wal akhirati. Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyata wa husnal khitami. Ya, terjemahnya. Sedangkan asal dari kata-kata afiat itu berarti selamat dari semua perkara selamat dari semua perkara yang akan menyakitinya dan yang akan berakibat buruk baik urusan dunia atau akhirat. Baik urusan dunia atau akhirat. Jadi afiyah itu minta keselamatan di dunia dan akhirat. Mutak sok aya sih mudah-mudahan we sehat wal. Jadi sehat walafiat itu maksudnya sehat kan? Sehat mana? Sehat yang dengan kesehatan itu memberikan keselamatan dunia dan akhirat. Mata kalau mau jelema sehat jadi semangat maksiat itu tidak apiat. Jadi ku sehat teh lompatna beuki tarik bangsa teh. Tah ke bangsa mah teu apiat sehat eta teh. Tapi dengan tenaga sehat itu ibadah jadi lebih kuat. Sengaja jadi lebih semangat tah eta apiat. Jadi apiat mah engke kaitanna jeung manfaat teh ya. Karunia Allah ke urang teh. Kalau tidak menjadi manfaat berarti terjadi apiat. Apapun itu gitu. Tapi kalau menjadi manfaat maka itu jadi afiat. Sungguh Nabi pernah berwasiat kepada pamannya Al-Abbas. Sungguh Nabi pernah berwasiat kepada pamannya Al-Abbas. Awas bedakeun jeung Ibnu Abbas ya. Ibnu Abbas mah anakna Abbas. Halo, ari Ibnu Abbas mah Abdullah bin Abbas teh. Budak keneh eta mah ieu mah Al-Abbas. Al-Abbas teh rakana Abdullah. Kakaknya bapaknya Nabi Muhammad. Tua ieu teh. Karena kan Abdullah itu kan paling ieu kan paling muda non. Bungsu. Misalnya kan bungsu kolot aja, Bang. Bungsu tapi huisan. Nah, apa yang Nabi wasiatkan kepada pamannya Al-Abbas? Untuk meminta afiat dari Allah atau untuk meminta afiat dari Allah dan memberikan alasan kepadanya untuk melakukan hal tersebut. Melakukan naon? Meminta apiat naon. Jadi selain nyungkeun apiat ka Allah sabab tah jeung eta na allalat teh. Dengan sabda beliau salillahal afiyata, mintalah afiat kepada Allah. Karena sesungguhnya engkau jika diberi afiat tersebut
Karena sesungguhnya engkau jika diberi afiat tersebut, maka sungguh engkau telah diberikan dua kebaikan. Maka sungguh engkau telah diberikan dua kebaikan, yaitu di dunia dan akhirat. Ya doa nanti ya Allahumma inna nas'alukal afa wal afiyata wa husnal khitam. Ya Allah, sesungguhnya kami memohon kepadamu afwan dan afiah dan akhir hidup yang baik. Hitam lain hidung husnul khotimah, husnul khitam. Terus majras sahabi masir nanti masirun apa sih? Oh, mujronya di mana? Wa mujras sahabi, hah? Oh iya, Allahnya isim fa'il ya mah. Mujriyas sahabi, musayyiras sahabi, musayyiras sahabi min jihatin ila jihatin wa min baladin ila baladin. Qala ta'ala alam tara anna allaha yuzzi sahaban summa yu'allifu bainahu wa summa yaj'aluhu rukaman fadaral wadaqa yakhruju min fataro ya di dia mah ya fataro tadi oh nah cerita ka mana mandi teh letah namudeun fatarol wadaqa yakhruju min khilalihi. Apa arti kalimat mujriyas sahabi itu? Artinya yang menggerakkan awan-awan. Musayyir itu menggerakkan, yang menggerakkan awan-awan dari satu arah ke arah yang lain, dari satu arah ke arah yang lain, dan dari satu negeri ke negeri yang lain. Allah Ta'ala berfirman, tidakkah engkau perhatikan bahwa Allah yujzi sahaban, non yujzi sahaban teh surat naon nya menggerakkan eta awan-awan gitu. Kemudian Allah menjinakkan di antaranya, summa menjadikan awan-awan tersebut rukaman. Naon rukaman teh? Surat naon ya? Ayat seberapa? Wah, ada nanti mah ayatan. Sugan teh apa? Citnya dina amul tinggal terjemahna. Al-mulk. Anu reswa. Cit tingali anu 20. Oh, tingali anu ret 40. Sok atuh eta anta kitabna nam. Jar terjemahna jar. Ya. 40. Oh. Mana cek? Terjemahna cek. Tidaklah engkau melihat bahwa Allah menjadikan awan bergerak perlahan, kemudian mengumpulkannya, lalu dia menjadikannya bertumpuk-tumpuk. Tuh, eta ada kok. Rekaman terus. Lalu engkau melihat hujan keluar dari celah-celahnya, dan dia juga menurunkan butiran-butiran es dari langit, yaitu dari gumpalan-gumpalan awan seperti gunung-gunung. Maka timpakannya butiran-butiran es itu kepada siapa yang dia kehendaki dan dihindarkannya dari siapa yang dia kehendaki. Kilauan-kilatnya hampir-hampir menghilang. Panjang ting. Terus sakit. Terus tading. Terus kumaha? Mama kan? Terakhir kilatan. Kilauan-kilatnya hampir-hampir menghilangkan penglihatan. Jadi makan di luhur teh mendak cenah mun hayang apal lemari es terbesar, nah di itu di luhur.
Ini kan di atas sekian derajat mah, di bawah permukaan bumi tiis pisan nanti. Min sekian derajat. Jadi bongkahan es teh cenah aya nu gede. Oh, pulau Australia, pulau negara Australia. Kan ku Allah we dikirim deui angin, tapi kan turun ke orang mah pan teu segede pulau. Hujan gitu. Kabayang gitu. Nya. Karena memang tadi teh ada titik-titik awalnya nah ngumpal. Entak tanu disebut hujan buatan teh lain buatan jelema sebenarnya mah. Tapi bagaimana manusia mengkondisikan si awan dengan kondisi yang secara biasanya ya. Biasanya hujan. Mata kelembaban kana teh. Terus nanti gumpalana dicek teh. Saya nulis tambahan ngerah lebih istilahnya disesuaikan dengan nu biasa hujan. Tapi teh can boga hujan. Jeung kadang-kadang turunna teh kumaha urang teh kumaha hayang urang. Hujan buatan teh. Aya rencana hujan di Cicaheum, turunna bisa wae di Cicalengka teh. Sanajan hujan buatan kan istilahna we jelema teh hayang gagah hujan buatan. Lain jelema ngajian hujan. Tapi bagaimana mengkondisikan hujan supaya kelembabannya seperti yang biasa turun hujan. Tuh. Baik. Sedikit lagi. Hazimal ahzab. Al-muradu bil ahzabi hum a'immatud dhalalil ladzina jitama'u wa tahazzabu li qitalin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa qad ishtaharat tilkal ghazwatu wa qad ishtaharat tilkal ghazwatu bismi ghazwatil ahzabi qala ta'ala walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadza ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa ma zaduhum illa imanan wa tasliman wa qad hazamahumullahu wa nasara abdahul mu'minina wa rafa'a rayataddini wa ja'ala kalimatal ladzina kafarus sufla. Kalimat hazimal ahzab yang dimaksud dengan al-ahzab di sini adalah a'immatud dhalal. Mana a'immatud dhalal teh? Pemimpin yang sesat. Pemimpin naon maksudnya pemimpin pasukan, pemimpin agama. Sekarang kan disebut ahzab teh naon? Partai ahzab teh kumpulan. Hizbut atau Hizbut Tahrir tah. Hizbut Tahrir teh? Kumpulan yang ingin merdeka, Hizbut Tahrir teh. Yang mereka berkumpul dan berkelompok-kelompok atau berkumpul dan berkelompok untuk memerangi Nabi SAW. Jadi biasanya perang teh jeung kaum Quraisy we, orang musyrik. Yang Yahudi tadina perang Ahzab semuanya berkoalisi para penjahat teh, penjahat. Dan sungguh peperangan tersebut dikenal dengan nama perang Ahzab. Dan sungguh perang tersebut terkenal dengan nama perang Ahzab. Allah Ta'ala berfirman, dan ketika orang-orang mukmin melihat kelompok-kelompok atau partai-partai tersebut
luas satu orang Islam geus ulah dengan rongkak loba ieu mah. Mereka berkata, inilah apa yang telah dijanjikan kepada kami oleh Allah. Inilah apa yang telah dijanjikan Allah kepada Allah dan Rasulnya kepada kami. Dan tidaklah bertambah kepada mereka kecuali keimanan dan keselamatan. Tasliman teh lain naon selama ketundukan ini malah keimanan dan ketundukan. Jadi nempo musuh loba teh lain kalakah seber, bukan kalakah takut. Tapi bertambah semangat karena ingin menggapai janji Allah. Jadi orang Islam perang teh saramangat maut. Ya karena kan ai maut mah lebih cepat karena janji Allah na. Ai orang kafir mah sieun maut mata nyaborangan. Ai mati balik. Orang Islamna borangan mata ceun lebih cenah. Kelebihan yang Allah berikan kepadaku daripada nabi yang lain apa? Musuh itu kalau mau perang jeung orang Islam sabulan sebelum perang teh geus sieun gitu. Nah pasti geus sieun atuh da manehna mah mun maot kumaha mun menang ge can puguh jadi selebritis. Dianggapnya jadi selebritis mah itu gedean-gedeana. Jadi cacing cau mah jadi taraje. Nggak jadi taraje eta pajabatna. Ari Islaman teu mati syahid kalaupun menang akan mendapatkan ghanimah. Jeung dibagina teh dinya tidak melihat jenderal atau tidak. Nah, satu waktu mah pembagian ghanimah teh dilihat dari apa? Berapa banyak musuh yang dia bunuh. Jadi paehan 10, tah 10 eta teh si barang peninggalan teh jadi milik nu maehanana. Untuk tambah semangat. Gitu. Aya deui anu kumpulkeun heula, kayak dibagikeun. Setelah dipotong dulu 1/5 untuk Allah, Rasul, dan orang-orang yang miskin. 1/5 heula disebut al-khumus. Terus diamalkeun tah ku orang ditu mah tuh. Imun menang proposal teh 1/5 heula. Teuing. Menang proposal ke masjid teh dipotong kompas heula. Dipajak heula. Teuing teh humus kitu naon teh. Matak nyarekan Syiah tapi asa siga Syiah. Keserius. Ini hak segala itu tuh. Terus. Mana itu teruskan. Nah. Dan sungguh Allah telah menghancurkan mereka, menolong hamba-hambanya yang beriman dan mengangkat panji agamanya, rayatuddin, panji agama, dan menjadikan kalimat orang-orang kafir itu rendah serendah-rendahnya. Jadi nu tadina jemawa orang kafir karena banyak pasukan koalisi sampaikan ke hampir 100%, hampir 100% dah di MPR, DPR teh. Nah, itu ternyata hancur ya ku Allah mah. Ya emang kan Allah mah gampang kumaha ngancurkeun mah. Bisa ku omonganana hancur teh. Bisa ku kalakuanana. Jadi kadang-kadang tidak mesti orang yang dolim itu dibalas jika dipikirkan ku urang cantang tuh. Bisa pasakeun ke Allah we. Allah yang lebih tahu hukuman apa yang layak untuk orang seperti itu. Itu kudu Gusti sing dietakeun we cenah sing dicabut ilmuna ngalah jadi boloho. Entong. Moal bisa moal. Bisa jadi dilaknat ku Allah teh beuki pintar bisa jadi. Eta pan Abu Jahal, Abu Lahab teh beuki pintar tah geus dilaknat teh. Nya pintar naon? Kumaha carana ngarusak Islam gitu. Lain pintar dosa pintar eta gitu. Nah itu dari segi kebahasaan ya. Jadi nanti kita lanjutkan lagi di Seninnya akan ada Senin ya. Ini spesial Selasa karena kemarin Senin dipakai kerja bakti. Alhamdulillah jadi 2 ruangan. Itu saja.
Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.